Iwe, non iten ach ewe Samon Jises Kraist, sipwe pwan kapong ngenikich meinisin, Happy Sunday. Happy Sunday. So, I can speak for myself. I felt usun met ach ewe sister mi pwarata. The power of the Holy Spirit. Ua pwan mefi pwan sinei pun manamanen Ngunun Kot mi nonnom nefinach. Ngang upwe poputa ach kewe special, Sister Efro era, who are we? Who am I? Masouen an Sister Joanna we kon era pwe ngang io, pun ngang io, ekkoch senuk om tong ngeniei. Ngang upwe tirow won Semikki, auchean, seni mi nap pwan ngeni mi kisikis, ach sa pwan uta womi, sa pwan ieita ururun nonnomuch pokiten netipen Kot fan itach. Sa pwan pochokun ne uta ikei. Sipwe our reading today will come from the book of Mark. Mark chapter 8. Now, before we go there, or as you are making your way there or looking for Mark chapter 8, I want to share with you, ika share ngenikich short story are epwe anisikich or try and open our minds. A young man is falling in love with a young lady. In his heart, a mefi pun he wants to ask this young woman to become his wife. But he's so fearful of being rejected. Mi wesewesen nuokus fan iten ponuan me ren ei fefin, ika ei nengin. Iwe a come up with a plan. Come up with a plan pun epwe moni efou ring. Iwe epwe niffang ngeni neminnei. Iwe he would study her reaction. Iwe me ikenaia, iwe epwe sinei neminnei mei tipeu ngeni. Iwe a no moni ei ring. He purchased this ring. This ring, iwe ngang use sinei remi nekkei, ika semikkan, ika wor ka moni noumi ring, iwe a men pwan nukunukoch, ika met? Inside a very nice looking box. Iwe a moni ei ring, iwe a niffang ngeni ei fopun. Iwe a ereni ei fopun, upwe ngonuk niffang we, iwe upwe churuk nesor, iwe upwe eisinuk, how do you like this gift? So, come the next day, ei mwan a churi neminnei ika this young man. So he asked her, so, how did you like this gift? Ei ring mi wesen ning chapur, fou diamond. And he asked her, How did you like this gift? Iwe ewe fefin a, oh, David, ning chapur, the casing was so nice. That box came in such a very furry little box. Sa suki. The lock on it was so beautiful. The inside of this casing, a men wesen ning. Iwe ewe at a, so how about the ring? Did you like the ring? Oh, that little wire thing with the rock? I threw that away in the garbage. Katon en me kan inisich. Iwe mei represent-ini that box. Iwe ena foun diamond, ena ring, e represent-ini manauen ngunuch. A lot of times, sipwe forochu nikinikin me nonnomun nukun inisich. Sia putano met ewe mi wesewesen auchea. A lot of times we worry too much about the appearance. Ning me nukun, sia putano ekiekin met ewe diamond mei represent-ini. Sia kapichano ach reading, Mark chapter 8. Hold on to that. Ach ena story, pun epwe anisi asuki ekiekich me netipach. Mark chapter 8, verse 35 to 38. Iei met a apasa, era pun io a mochen amanaua manauan epwe pout seni. Nge io a ponuku manauan fan itei, pwan fan iten ewe porausen manau, epwe amanaua manauan. Epwe met namoten an emon aramas epwe feiochuni feiochun unusen fonufan, nge manauan epwe pout seni. Esap wor och emon aramas a tongeni fangeno pwe epwe angei sefani manauan. Are emon a sewasiniei me ai kewe kapas me nein ei tappin aramas mi kirikiringau me tipis ngeni Kot, Noun Aramas epwe pwan sewasini nupwen epwe war ewe me ekkewe chon nang mi pin non ningen Saman. Praise the Lord. Iwe ina ach ena main focus. Mark chapter 8, verse 36. Epwe met namoten an emon aramas epwe feiochuni feiochun unusen fonufan, nge manauan epwe pout seni. Usun chok ewe foun ring. Ning ewe fopun a ekieki motoutoun me ningochun nikinikin ewe mettoch, nge a poutano auchean met ewe e nonnom non. Sipwe ani ekis iotek. Jiowa Kot Semem, en mi unusen napanap won nang, semenapen am Samon me am Chon Amanau Jises Kraist. Father God, I come humbly before your throne of grace. Sia tingor, aupwe aninnis non ei fansoun, use me, Father God, as an instrument, as a vessel. Ipwe chon atoura om kapas mi manau. Suki ekiekin netipem, pwe om kapas epwe mor, epwe angei feiochun. Mwareiti Kot, ia ach tingor, sia wato meinisin non ach epinukunuk non iten am King me am Samon, am Chon Amanau, Jises Kraist. Amen. Chommong aramas ikenai, iwe sia tumunungau. Sia chon tumunungau ngeni manauen ngunuch. Chommong sisap aucheani manauen ngunuch. Epwe pwata? Why is it that a lot of us today we don't put some kind of value to the life of our souls? Mwareiti Kot ren ewe testimony an ach ena sister. God used the church to save souls. Inan auchean. God used the church to save souls. Your soul. Manauen ngunuch. Wesewesen auchea. Our souls are so precious. You are very, very, very precious. En emon mi wesewesen auchea. Manauen ngunum wesewesen auchea. A lot of times, kich chon tumunungau ngeni manauen ngunuch. Ngang mochen upwe wato at least three. Unungat sokkun ekiek epwe anisi ach ei itenap. Manauen ngunuch, ika manauen ngunum, a men auchea. So precious, so valuable. We shouldn't try and gain the whole world at the cost of our souls. Put our souls very, very important. Our souls very, very valuable. Wesewesen auchea manauen ngunuch. Ngang mochen upwe achema ngenikich. I want us to be reassured if you have been in doubt. If you have been in doubt, I want you to be assured. Ngang mochen en kopwe wesewesen sinei fat pun en emon mi auchea. Ewin ekiek, pwata en me ngang, we are so precious. Iwe epwe anongonong won io e fori. Io e fori en me ngang. Ika pun ngang upwe angei och taropwe, ua chungani och sokkun chunga mi ning. Iwe ua no ngeni ekkan market, iwe ua amomo ei chunga. Ai nuku esap wor niwinin. Esap wor momo. Nobody would be interested. Nge ika pun emon mi itefouno. Awewe chok, I don't know if you guys are familiar with Mona Lisa. Ena chunga mi minen non ekkewe 1500s. Emon e chungani tori ikenai mi nonnom. Awewe chok ika ei mwan mi manau ikenai, a chungani och chunga. Ua tiu reni, the same market that I'm at. Very valuable. Pun pwata? It depends on who created it. E rongorong won io e fori. Ese wor itek ei mwan. Wese itefouno fonufan mi sinei Leonardo da Vinci. I chon chungani ei chunga Mona Lisa. Ika pun e chungani och mettoch, the value goes up. En me ngang, ewe Kot a fori nang me fonufan created you and I. Genesis chapter 1, verse 26. Genesis chapter 1, verse 26. Mwirin Kot a apasa, sipwe fori aramas mi wewe ngenikich. Mwirin Kot a apasa sipwe fori aramas mi wewe ngenikich. Genesis chapter 2, verse 7. Mwirin Kot ewe Samon mi Napanap a fori emon aramas seni punun fonu o usano non pwotun enienin ngasangasen manau. Iei usun manau a tori ewe aramas. En me ngang, en pwan ngang, we are created from the creator of this universe. En wesewesen emon mi auchea. Manauen ngunum wesewesen auchea. A lot of times, we don't think like this. A lot of times, we don't live like this. Ngang wesewesen aneani pun sipwe sar me fan ikenai nge kopwe know, be sure that you are precious, that you are valuable. En emon mi wesewesen auchea. Manauen ngunum wesewesen auchea. Praise the Lord. Hallelujah. Ina ena ew ekiek. Who created it brings value. Usun met ewe sia ani awewe won. If I drew up something, no worth. I am a nobody. Ika pun ewe emon mwan mi itefouno won fonufan a chungani och mettoch, maybe the same drawing as I did. Epwe, ena value goes up because of who created it. You and me were created from the one that created this universe. En mi auchea, ngang emon mi auchea. Praise the Lord. Oruen ekiek. Oruen ekiek, why manauen ngunuch wesewesen auchea. Mi nonnom tori feinfeino chok. Manauen ngunuch mi nonnom tori feinfeino chok. Don't you like something that lasts forever? Like when we go buy clothing, we like to treat it so nice. Follow the direction on how to wash it pun epwe last long. Ufen kana, inei kan, ekkana bubu. You wanna treat it nice pun epwe next year, mi chok pwan nonnom. You're able to wear it. We take care of such things. Ua ach tarakun upwe sa angei efoch minafo. We wanna keep up to date on the maintenance so that it can last long. Yes? Mei pung. Sia men aucheani pisekich. Therefore, we take good care of it. Manauen ngunuch lasts forever. Ufach kei epwe tori ei fansoun, epwe kam, epwe mes, kapich. Manauen ngunuch nonnom tori feinfeino chok. Our souls last forever. Wach kana taraku minafo. I'll tell you my testimony. Maybe, I don't know, two Sundays ago, I got a brand new truck, for those of you who don't know. Just before the new year. Iwe, we had dinner at my sister's house down in Salem. We drove home maybe almost 2 o'clock in the morning. Iwe ua sesata, ua tikeri Tualatin, I pulled over, ua ask my wife if she's able to drive, pwe ua mefi pwe ua supuno won ewe kasi. My wife took over. I went to the back seat. Ua ekis asoso. Tualatin to my home, Beaverton. Not even that far. Ai sopw tori nei nga, pa! Efoch truck, puraiken. Wewe minafo. Ina nosa tatakis. Ita ngang upwe ekiekin aucheani pisekin an. Nge yet, right away, knew, now in the shop. One day, one day, en me ngang, we will be no longer sitting in these chairs. Very, very, en me ngang. Will not have a second chance. Manauen ngunuch mi nonnom tori feinfeino chok. Nang, fonufan, masouan meinisin repwe tano, repwe poro. Manauen ngunum mi chok nonnom tori feinfeino chok. But guess what? There's only two places manauen ngunum epwe nonnom ia. I know you know. I know. Ru neni manauen ngunuch epwe nonnom ia. You can be the one to assure a place. Katon Kot, Jesus Christ, era, ngang upwe feino, so that I'm gonna prepare you a room. Ngang upwe feino pun upwe, met, epwe decorate and stuff. How do you like your room? Jesus mi aucheanuk. He's gonna go pun epwe prepare your room. It's your choice if you want that room. Pungun finata mi nonnom reom. Manauen ngunuch last forever. A lot of times, we don't live like that. A lot of times, we don't think like that. Sia usun ewe nengin, ewe at e niffang ngeni noun ewe foun diamond. Ese aucheani masouen no. E chok aucheani the way it looks. Manauen ngunuch a men auchea. En emon mi auchea. Inan oruen ekiek. Pwata? First, ewin ekiek, io e fori? Who created it brings value to ena mettoch. Io e fori, io e foruk. Ina popun en emon mi auchea. Kot e foriei. That's why I know I am worth of some value. Pun God, the creator of the universe, the God of love, the God of grace, the God of mercy, He created me. And He also created you. Manauen ngunui mi auchea pun mi nonnom tori feinfeino chok. I need to live like that. I need to be reassured. I need to be sure of, ika pun fan ei, kesap kunaei me non ei fan, pun ua no seni ei fonufan. Ru chok neni mi monneta fan itei. Nge I can choose which one. Ru neni mi monneta repwe neni ai. Nge ngang chon finata. I have the power. I think you know how to get that key. Ina ena oruen ekiek. Popun, ika pwata manauen ngunuch wesewesen auchea. Because it lasts forever. Forever. Eternity, eternal. There is no end, either in hell or in heaven. You have the power to make that decision today. Two places is prepared. Jises era upwe feino. Ifa usun an feino? Ian. He didn't just go comfortably. Ikewe ia epwe feino ia. Unungatin ekiek ika saingon. Ese pwan tam ach ei met pun met ei mi monneta. Correct? I really just hope that we leave today and that you may know that you are so precious. En emon mi ennetin auchea. Iwe unungatin ekiek ika saingon ekiek, pwata manauen ngunuch mei wesewesen auchea. Pun Kot, ewe sia fen era pun e for, pwan fori, i mi aucheani. Pun Kot, ewe a fori nang me fonufan, i mi aucheani manauen ngunum. So, when I was shopping for a car, for a truck, iwe, you have to go to a dealer. You get it? We go to this dealer, and then we're able to negotiate the price of the certain vehicle. On the sticker price, iwe mei wor momon. Sometimes you can negotiate, momon na a turutiw. Sometimes epwe chok ina. Iwe, that's the appraisal price. Inan met the seller e ekieki pun aramas repwe fangafangoch fan iten niwinin na. The appraisal brings value ngeni ena mettoch, ena pisek. The appraiser, ena chon wisen fori ika katon pisek mettoch, a nengeni, o iwe, epwe ien ukukun niwinin ena mettoch. I will set that price. En or I, kich mi ennetin sinei pun kich mi auchea me ren Kot. I think you know the answer. Ke mi sinei pwisin nonnomun how you live today. You know that answer. I don't know. You and God knows. Kot non an sinei nonnomun en me ngang. Romans 5:8 era, while we were yet sinners. While we were yet sinners. While we were still living in sin and still living in sin, God gave Jesus for you. God gave Jesus for me. Ina ukukun an Kot aucheani en me ngang. Wesewesen aucheani your soul. Kot e wesewesen aucheanuk. Ese mochen en kopwe pout mwanino. Iwe ien, today, ien sipwe fori achechemen pwata en me ngang mi ennetin auchea. Tatakis inisin Jises Kraist pun en emon mi auchea. Mwarini ira fonufan, pun en mi auchea. Ra posu nepekin, pun en mi auchea. Unufoch chufen, 9 inches, pun en mi auchea. Ra seri fan 39, pwata? Pun en mi auchea. En mi sinei pun en mi auchea. If you are not sure that you have a valuable living in you, God breath His life in you. Ngang mochen en kopwe no seni ei nenian ikenai, nge know that you are of value. Ewe Kot a fori nang me fonufan, i chon fori. Manauen ngunuch mi nonnom tori feinfeino chok. This is why, en me ngang, sipwe aucheani. Jesus Christ a mano won irapenges. One of his words says, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Ewe kon sia ani nepoputan, nupwen a nom won an irapenges, who is on his mind? While he is on the cross, who's on his mind? I am. While they were nailing him to the cross, I was on his mind. En mi sinei pun en mi auchea. Ke mei weweiti pun manauen ngunum epwe nonnom tori feinfeino. Kot a ennetin a kuna kich, kich chon nipwakingaw. Met e fori, he don't sit silently. He sent his son. Pun epwe mano fan itom, epwe mano fan iti. Ngang emon mi auchea me ren Kot. Ke mei sinei pun en emon mi auchea. Do you live like you are valuable? Ennetin kich chon tipis. Nge epwe wor ach epinukunuk pun ewe Kot a fori nang me fonufan a pwan foruk, a pwan fori. Ina popun me, I know I am precious. Ngang ua ereni pun sipwe no seni ei nenian, pwe sipwe sinei. We are to know pun ei Kot mi ennetin tongei kich. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you for loving me. While I am still living in sin, God, you gave Jesus for me. I deserve nothing. But that's why it's called grace. Ina popun ewe umoumoch. But I don't deserve that love. Nge yet, I am so precious that he gave Jesus for me. Do you know? Do you know that you are precious? Or are we just throwing it away? Do we throw away the life of our souls? The life of our souls will last forever. Katon ikenai, ka mei feioch. Ke mei nonnom, ke mei rong. Kot mi kapas. Jises era epwe feino, epwe fori, epwe amonnata en chon finata. En chon finata neniom. You have that power. Have you received Jesus? Have you received Jesus? And if you have received Jesus like me, but yet sometimes we slip. Kori iten ach ei Samon. Emon Kot mi anukunuk mi pung. He will do what is right. He will do what is just. Epwe omusano. Epwe omusano. He will not remember met ekkana sia eani pwari. Praise the Lord. Mwareiti Kot. Aipwe tingorei Sister Rachel epwe fini echo kon. Ngang ita upwe tingor sipwe asefani ewe kon. Pun ita kan ngang io, a kon senuk om tong ngeniei. Ita kan ngang io, a kon senuk. Pun io ngang. Amen. Ngang upwe tingorei ngamwaron Associate Takimoto Lewis. Sister, thank you. Mwareiti Kot. Wapukek. Oh, hallelujah. Mwareiti Kot. Praise the Lord. Ena na Kot umoumoch. Oh, hallelujah. Mwareiti Kot. Nengeni. Mei ennet. Nge kich chon tipis, a chukuten ngereta chon tipis. Nge ina Kot umoumoch ngenikich. Pwe mei aucheani manauen ngunuch. Mei wesewesen ennet. Nge ru neni mei sonikich ne soponon. Mei pung non kapasen Kot. Manau esemuch me mano pochokun. Nge met ewe sipwe sinei? Pwe Kot mi aucheani manauen ngunuch. Ina popun ese watte nge emon aramas tipis epwe mano non tipis. Nge watte epwe ekiek sefan pwe epwe eani manau esemuch. An Kot intention fan itach sipwe eani manau esemuch. Mi aucheani kich pwe i a fori kich. Mi aucheani manauen ngunuch pwe mi manau feinfeino chok. Hallelujah. Mwareiti Kot. Sengoni, ua uputiw ewe chon tipis. Mi ennet kich chon tipis. Mwareiti Kot. Oh, mamarita. Oh, hallelujah. Saiwo, saiwo, saiwo. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot, sipwene iotek. Kapasen ren fofforun Kot. Fokkun wenechar ngeni Kot ikenai. Fan iten ei kapas. Sia iotek. Kinisou mwareituk Kot. Kinisou ren ewe kapas mi feioch. Ka fang ngeni noum Sarangan pwe epwe wesen deliver-ini ngenikich fan itom. Kinisou Kot pwe sia kan ukukun pwan auchea manauen ngunuch. Pwata auchea? Mwareituk Kot. Ngang ua wato ekkei chon uta meinisin. Fan noum we kapas, kese mochen kopwe efeiochu emon me emon mi uta ngeni noum we kapas. Ei ka sinei pwe popun emon me emon nei uta, pachenong ngang. Ngang upwe tingor non iten Jises Kraist noum we Anaemon. Iwe ka tinato pwe epwe mano fan itach. Fan iten om aucheani manauen ngunuch. Kese mochen kopwe efeiochu meinisin chon uta. Efeiochu meinisin chon mommot. Efeiochu meinisin chon rongorong om we kapas ikenai. Kese mochen kopwe fitini meinisin met popun emon a uta fan itan ikenai. Kinisou chapur Kot, ai tingor non iten Jises Kraist. Ua pwan iotek fan iten noum we Sarangan. Pwe sopweno ne nounoui non om we angang. Sopweno ne fang ngeni. Tufichin angang fan itom. Kinisou chapur Kot ia tingor. Non iten Jises Kraist ngang ua iotek. Amen.